Aalisarnermut inatsisissamut siunnersuut pingajussaaneerlugu Inatsisartuni ullumi oqallisigineqarnerani Naleqqap oqaaseqarnertik naggaserlugu Naalakkersuisuni issiasunut tamanut tatiginnikkunnaarnermik taasititsinissamik saqqummiussipput. Naggasiilluta taamatut tatiginnikkunnaartut paragraf 52 naapertortutut tunniussaqarpugut. TV-kkut nutaarsiassat aallartilernerini Qanoruumit isiginnaarluarisi. Ullumi sisamanngornermi maajip 16-iat pissangatigineqarsimaqisoq, tassa Inatsisartuni aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut pingajussaaneerneqarnerani akuerineqarpoq. Toqqaannartumillu Inatsisartoqarfimmut attaveqassamaarpugut, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissamut siunnersuut pingajussaaneerlugu Inatsisartuni ullumi oqallisigineqarpoq. Inatsisartunillu amerlanerussuteqartunit aalisarnermut inatsit ullumikkut akuerineqarpoq. Inatsisartuni aalisarnermut inatsisissamut siunnersuut pillugu oqallinneq ullup qeqqata siorna aallartimmalli illuatungiliuttut Naalakkersuisut aalisarnermut inatsimmik upernaaq manna akuersissuteqarnissamik tuaviuussineqarlugillu illuatungiliuttut isornartorsiuinerannik tusarnaarnatik nammineq isumaminnik atuineqarpaat. Muminganillu Naalakkersuisut eqqissisimalluinnarput. Oqallinnerlu qiterpaartorlu Naleqqap oqaaseqarnertik naggaserlugu Naalakkersuisuni issiasunut tamanut tatiginnikkunnaarnermik taasititsinissamik saqqummiussipput. Uani oqallittoqareernerani uagut saqqummereerutta imarisaa aallaavigereerlugu qiagikiisami aallarnertoqarluni inissittoqarnerani imarisaa pineqarsimanngitsoq ilutigalugu maannakkut naggasiilluta taamatut tatiginnikkunnaartut paragraf 52 naapertortutut tunniussaqarpugut. Suleqaterput Naja Møller Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataaniit toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Naja, massakkorpiaq susoqarpa? Tassa minutsit tallimat qaangiuteqqissaarput aniammata Inatsisartuni ilaasortat Naalakkersuisullu. Tassa ullumi oqallinnerit ingerlatereernerani sakkortuumik ingerlanneqareersut, tiimerpassuit ingerlanneqareersut, aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut akuersissutigineqarluni naalakkersuisooqatigiit ilaasortaanniit 21-ni akuersissutigineqarluni tassa iluatsinneqarpoq. Taavalu ullumi eqqaasarput tatiginnikkunnaarnermik taasititsineq naalakkersuisooqatigiit pinngitsoortippaat. Taavalu tassa pingajussaaneernerani ullumikkut saqqummiussorneqartut assigiinngitsorpassuupput. Kisianni takusinnaasakka malillugu pingajussaaneerlugu akuerineqarmat Inatsisartut naalakkersuisooqatigiinneersut Siumut Inuit Ataqatigiillu nuannallutik aniapput imminnut pilluaqqusaqattaarlutik, gangimik takussaapput. Maanilu tassa nikorfaqatigivara aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen, aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut pingajussaaneerlugu tassa siunnersuutigisimasarsi malillugu maannakkut iluatsipparsi. Qanoq ippit? Tassa suliat naammassiuupput uani inersurummi. Taamaattorli aatsaat oqarpunga, taqqamani aamma inersurummi oqarpunga, atsipaat kangiarterlugit massakkut aallartittariaqarpakka, nalunaarit allallu suliarineqalertussaassapput, pisortaqarfimmi taakkua sulisut ulapputtussaassapput. Maannakkut januaarip aallaqqaataani 25 atuutilertussami maannakkut nalunaarit atuuttut nutarterneqassagamik. Taamaammat suliassat assigiinngitsut ingerlalertussaassapput. Tassa aalisarnermut inatsisissatut una siunnersuut nutaamik taarserparsi ukiuni 28-ni attorneqarnikuunngitsoq. Taamatut naalakkersuisutut angusaqarluni naalakkersuisorpassuarnik tassa akeqarsimasoq inatsisissaq una. Naammassillugu qanoq illit nammineq misigisimavit? Taava oqartoqarsinnaanngilaq attorneqarnikuunngitsoq, tassa 13-eriarluni allanngortinneqarnikuuvoq. Suliassaq tassa suliarineqarpoq. Aamma naalakkersuisut uanga siulima assigiinngitsut suliat aallartisartarsimavaat, ataatsimiititaliarsuit marluk pilersinneqarnikuupput, qulaajagassat assigiinngitsut qulaajarneqarsimapput. Taamaammat paasissutissarpassuit pigineqarsimapput inatsimmik siunnersuiseernissatsinnut. Taava taanna siunnersuusiorneri aamma kingunerivaa tassa tusarniaassutigineqarnerat akissuterpassuit pissarsiarineqarnikuupput. Taakkulu tamaviisa aamma atorneqarnikuullutik. Aamma akissuteqarfigineqarnikuullutik tassani sooq ukua ilai atinngilagut allatigullu. Siunnersuut siullermeerneqarneraninngaanniit tassa tusarniaassutigineqarneraninngaanniit taavalu maannamut tassa ima 20-nik 25 tungaanut allannguuteqarsimavoq. Tassa aalisarnermut siunnersuutip uma nutaap akuerineqaqqammersoq. Tassa tamatta ilisimavarput aamma saqqummiussornikuuarput tusagassiorfitsigut akerlerineqartorujussuuvoq. Aamma assoralisimaartorujussuulluta ingerlanikuuvugut aqqutaani. Taamatut oqaatigineqartarlunilu aqqutaani aamma illuatungiliuttuninngaanniit naak akerlerineqaraluaqisoq maannakkut Inatsisartuni akuersissutigineqarnerani naammassivarsi iluatsipparsi. Taamatut isornartorsiorneqaraluaqisoq akuersissutigalugu suna tunngavigivaa? Soorunami naalakkersuisooqatigiit assigiinngitsunik tassa siunertaqarput tassani inatsisissami tunngatillugu pilersinneranut. Politikkikkut isummerfiit siammaaniarput, niueritigineqarsinnaasunik tunngatillugu eqqissuiniarput, sinerissap qanittuanik raajarniarnermut tunngatillugu periarfissat aaqqissorniarneqarput, inuit ataasiakkaat qanoq ittut pigisaqarsinnaaneri aaqqissorneqarpoq, aammalu toqqaannartumik toqqaannanngitsumik piginnittuunerit tamakku assigiinngitsut qulaajarneqarlutik pipput. Eqqartorneqarlutik aamma anguniarneqarnikuuvoq. Taamaalilluni ammanerusumik islandimiut taanna pigivaat stufa, fiskestufamik taaguutii, taanna ammanerusumik isertuaatsimik qanoq kikkunuku suuteqartut tassani taanna siunertaralugu taamatut ingerlateqarnissaa siunniupparput. Tassa Aasiaat Fabrikkia naatsumik naggasiuteqassagut. Aasiaat Fabrikkia aamma matunissaanut tassa akuersissutigineqarpoq aalisarnermut inatsit maannakkut akuersissutigineqartoq. Matunissaanut oqariartortoqarnikuuvoq. Ammatiinnassallugu illit qanoq iliuuseqassavit? Aappassaaneerneqarnerani taamatut toqqaannartumik oqariartuuteqarfigineqarpugut. Aamma ersarissamik oqariartuutigivara namminersortunukua taakkua matuniaraat ukiut pingasut ingerlaneranni. Taamaammat unammilligassaassooq qanoq ittut taanna ingerlanneqarnissaa. Kisianni periarfissanik naalakkersuisutut pisussaaffeqarpunga ujartuissallunga. Aamma tassani Royalimut aamma taamatorluinnaq ippoq, aamma Kujataani Arctic Prime Fishimut tunngatillugu taamatorluinnaq ippoq. Suliassaavoq arlaatigut anillariarfissanik suliaqartussaassaagut. Kisianni pisuussutigut tassaapput maaniitsit imaani uagut tassa Inuiaat Kalaallit tassa pigilertussaassaagut, naqissuserparput taannartaa. Yes, naa, qujanaq. Illillu. Tassa Inatsisartuni maannakkut pingajussaaneeqqammerneq aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut naammassineqartoq. Tassa sammeqqammerlugu Naalakkersuisut apersorparput. Tassa maannakkut aalisarnermut inatsisip una suliarineqarnerani suliaq naagallarpoq. Taavalu Inatsisartut suli qamani oqalluteqqaassapput unnuup ingerlanerani, suli soraanngillat. Naja Møller, qujanaq tusagassiisinnaagavit. Tassa piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlasarami aamma. Nunatsinni tusagassiortut qunusuinnersaasa ilaat Elna Egede 70-inik ukioqarluni toquvoq. Elna Narsami inunngorpoq, meeraanerminilu inuttut annaasaqaqaaq. Elna tallimaannarnik ukioqartoq angutaa toquvoq. Kingornalu arnaa. Taamaattumillu qatanngutinik nukarliit akisussaaffigilerlugit. Inuttut aqqusaakkani pissutigalugit isumaginninnermut tunngasunik pimoorusseqaluni apeqqusiisarpoq. Elna Egede KNR-imi atuaasutut aallartippoq kingornalu tusagassiortutut ilinniagaqalerluni. Taanna ilaatigut AG-mi, KNR-imi nanoq TV-milu sulisimavoq. Nunatsinni politikerinik peqquserluttoqartarneranik 2007-imi qulaajaavoq. Tamanna suliffimminik annaasaqaatigaa. Suliaali inuiaqatigiinni allannguinermik tunngaviliipput. Elna Egede tusagassiuinermit sulisut peqatigiiffiannik nersornaaserneqarpoq aamma innuttaasut qullersaannut isornartorsiuisimanera pillugu Dansk Journalistforbundip Fagligt Forumiani Københavnimi 2008-mi likaatinnalluni nersorneqarpoq. Taakku nersornaatit Elna Egedep ilumoortumik aamma naapertuilluarnermik ersersitsiniarluni malartitassaanani pimoorussilluni sulisarneranut uppernarsaataapput, KNR-ip siulersuisui allapput. Unnuk manna qujanaq. Arnarlunniarneq aqutsiveqarfinni ukunani tassalu 1A aamma 1D-mi pisassiissutit nungulermata arfininngorneq maajip 18-ianni unnuap qeqqanut unissaaq. Aqutsiveqarfinni taakkunani arnarlunnik tunisineq kingulleq arfininngorpat maajip 18-ianni nalunaaqutaq 23.59 pissasoq Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Uani KNI A/S-ip Sisimiuni qullersaqarfiani naatsorsuuserisuusimasoq aningaasanik katillugit 5,1 millioner koruunit nalinginut peqquserluuteqarsimasutut uppernarsaatinillu eqqunngitsunik peqquserlulluni suliaqartarsimasutut ukiuni pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani ullumi pineqaatissinneqarpoq. Illersuisuatali suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqimmagu suliaq tamaanga killeqanngilaq. KNI A/S-imi naatsorsuuserisuusimasoq 5,1 millioner koruunit nalinginut peqquserluuteqartarsimasutut uppernarsaatinillu allakkianik eqqunngitsunik suliaqartarsimasutut Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani ullumi pisuutinneqarpoq. 2017-imiit 2021-mut taama peqquserluuteqartarsimasoq unnerluussisut isumaqarput. Naatsorsuuserisuusimasoq ukiut pingasut affarlu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasoq unnerluussisussaatitaasut piumasaraat pinngitsuutinneqarnissaali unnerluutigineqartup illersuisuata piumasaraa. Qeqqata Eqqartuussisoqarfiata aalajangiinera unnerluussisussaatitaasuni unnerluussisup naammagisimaarnerarpaa. De har fundet ham skyldig i begge forhold. Unnerluussutaasuni marlunni peqquserluuteqarsimasutut peqquserlullunilu allagaasiorluni katillugit 5,1 millionit koruunit nalinginut suliaqartarsimasutut pisuutinneqarpoq. Taamaammat soorunami naammagisimaarnarpoq. Ukiuni pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortippaat, uanga ukiut pingasut affarlu piumasaqaatigisimavakka, taamaammat naammagisimaarinniippunga. KNI-milu naatsorsuuserisuusimasup illersuisuatalu Ole Bjørn Christensenip unnerluunneqartup pinngitsuutinneqarnissaa piumasarigaluaramikku suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqippaat. Sagen, den skal behandles igen ved Grønlands Landsret. Suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliarineqaqqissaaq, tassanilu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata aalajangiiffigisussanngorpaa ilumut unnerluutigineqartoq unnerluussissutigineqartuni pisuutinneqassanersoq. KNI-mi naatsorsuuserisuusimasoq pillugu suliaq qaqugu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliarineqassanersoq maanna oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Slovakiami ministeriuneq pinerliiniamit saassunneqartoq siulliullugu nutaarsiassiissutigissavarput, tamatuma kingorna Savalimmiunukassalluta. To very good compromise and Slovakiap ministeriunera Robert Fico Slovakiami illoqarfimmi Handlovami tikeraartilluni ippassaq aallaaneqarpoq. Handlova Slovakiap illoqarfiisa pingaarnersaannit Bratislavamit avammut kangisissuaniippoq. Ministeriuneq 59-inik ukiulik pinerliiniamit periarneqaraluartoq Slovakiami naalakkersuisut allattoqarfiata nalunaarutigaa. Robert Fico napparsimavimmi akunnerpaalunni suliarineqareerluni ilisimasoq inuuneralu navianartorsiorunnaartoq Slovakiami nutaarsiassaqartitsiviit taama allaaserisaqartut Tysklandimi nutaarsiassaqartitsiviup DPA-p allaaseraa. Fico Slovakiami arlaleriarluni ministeriunikuuvoq. Fico siorna oktoberimi qinigaagamili Ukraine pillugu sakkortuumik arlaleriarluni oqaaseqartarsimavoq. Slovakiap Ukrainellu akornanni pissutsit innarlerneqarlutik soorluttaaq Ukrainemut tapersiinissamut nalorninera eqqaamaneqaatigigaa. Сегодня стався. Slovakiap ministeriunera Robert Fico tupinnaqisumik ullumi saassunneqarpoq. Nakuuserneq akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq. Ministeriuneq peqqissilertupallunnissaannik kissaappara aamma saassussisoq iliuutsiminut akiuussaatinneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Nakuusernerit qanoq ikkaluartulluunniit pingaartumik politikkikkut nakuusernerit qaquguluunniit inoqartillugu akuutinneqartariaqanngilaq. Savalimmiuni naartuersissinnaanissamut killigititaasoq sapaatit akunnerit 12-iinnissaannut inatsisissatut siunnersuut Savalimmiuni Inatsisartuni Lagtingimi ippassaq taasissutigineqarmat 15-it akuersipput 15-illu itigartitsillutik. Inatsillu akuerineqassappat amerlanerussuteqartoqartariaqarmat siunnersuut itigartitsissutigineqarpoq. Savalimmiuni naartuersissinnaaneq pillugu inatsit 1956-imeersuuvoq. Inatsit taanna naapertorlugu naartuersissinnaaneq inerteqqutaavoq, immikkulli aatsaat pisoqarnerani naartuersittoqarsinnaalluni. Assersuutigalugu naartuneq arnap pineqartup inuuneranut peqqissusaanulluunniit navianaateqarpat aatsaat naartuersittoqarsinnaavoq. Arnarluunniit pinngitsaalineqarnermi kingorna qanigilluinnakkamilluunniit atoqateqartoqarsimappat naartuersittoqarsinnaalluni. Nuummi ataatsimeersuartoqaraangat Future Greenlandimi Grønlandsbankenip inuussutissarsiortunut aningaasaateqarfia nersornaasiisarpoq. Ukioq mannalu qimminut nerukkaatissiortartoq Milak Productions nersornaaserneqarpoq. Perlukummi nunatsinni eqqaannarneqartartut atorluarneqarnerusariaqartut suliffeqarfiutillip Ulloriaq Kreutzmannip oqaatigaa. Milak Produktionip tunisassiorfia Narsamiittoq ima ittunik atortorissaaruteqarpoq. Savat, puisit aalisakkallu perlukui eqqaannarneqartartut ukunani maskiinani aserorterneqarlutik qimminut nerukkaatissaliarineqartarput. Akuerineqattaarluta qaammaterpassuit atornikuuagut naggataagullu nassaaripajaarlugu. Tassa misilittagaqartut aallartippugut. Qalerallit saarulliillu aamma akulerunneqartarput. Milak Produktionip nunatta pissarititaanik atorluaanerunissaq pingaartitaraa. Iliuuseqanngikkunillu avataaniit tikisitsisarneq annikillinavianngimmat Ulloriaq allannguinissamik siunniussaqarpoq. Tassa Milak aallartipparput siunertaralugu nunatsinni allannguinissaq. Ulluinnarni eqqaanerujussuaq, avataaniillu tikitooraatitsinerujussuaq, nalimmassaaviniarlugit pissusissamisoorsorinagit, taava paasivara uanga allanngunnikkuma allanngortoqarnavianngitsoq. Grønlandsbankenip nersornaasiinerminut ilaatigut tunngavigaa suliffeqarfimmik taama ittumik aallartitsineq unamminartuusoq, kiisalu avatangiisinut piujuartitsisumik nunatsinni nioqqutissiornermik pilersitsimmata. Suliffeqarfimmillu pilersitsisup meeraallunili tamanna eqqarsaatersuutigereersimavaa. Tassa meeraanermi illit tusaajuaannarnikuuakka naammagittaalliortut, aqagu namminerniartugut, aqagu nasuniartugut, avataani tikisittakka naatsorsuutaavallaalerput taava, iperarnikuunnginnakku eqqarsaat taanna. Imaattukkaarlugit panertussaassapput. Sisimiuni Ilulissanilu qimminut nerukkaatissat tunisaanerat ingerlalluarnerusoq Ulloriaq Kreutzmannip oqaatigaa. Naak tunniutiinnangajattarsimagaluarluni nersornaaserneqarnini ineriartortitseqqinnissaminut iluaqutigissavaa. Qujanartorujussuuvoq kajuminnarluni taamatut maluginiarneqarsimalluni nersornaasigaalluni. Nersorsiinerpaat tunniutiinnajuissutit imminut akilersinnaasarnera ilaannikkut. Milak Productionsip qimminut nerukkaatissiornermi Neqi A/S, Polar Seafood A/S aamma Halibut Greenland A/S-ilu perlukunnaffigisarpai. Tassalu nutaarsiassat Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat isiginnaarluarisiuttoq, aqagu Qanorooqaqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.